Пии аймаандағы Хойбал аалдағы чон малнаң айғазып парыс кирінче. Анзына ідӧк чахсы хабасчалар. 2011 чылдаң сығара Пии аймаанда аал хониин тилідер пӧгіннең чиит сӧбірелерге кӧріс парған аймах программалар. Оларның пірсі — хойлар ӧскірері. Іди 35 часха читкелік кізілерге 20 пас тӧлеге пирілче. Пу хазна полызиин аларға итсе, чылығ хазаалар, от читкіҷе паза хойны хадарар 12 гектар чир поларға кирек. Пылтыр кӱскӱде пу аалдаң ол оңдайнаң тузалан халған тӧрт сӧбіре. Оларның пірсі — Виктор Видершпан. 25 частығ оол позының аалындағы хазна ӧдіс айландырчатхан чуртағҷылардаң онар хой алып алған. Сағам ол оларны тӧлендірер, анаң ідӧк пасхазына айландырар. 2 чыл пазынаң хойларны. Минің ам 19 чылда, получается, 10 пас ам государствоға возвращать полам. То, что алғам. Анаң 20 чылда пазох 10 пас пирібізем государствоға. Пӱӱлгі хысхада тӧлегелер тууп пастааннар. Уғаа хатығ соохтар турған. Аннаңар ээзі кізее оларны хараа кӱннерде хайығда тударға киліскен. Хойларны чазызар сағам сығарбинчалар. Кӱнде ӱзер хати азырапчалар. Хоза суулар, унатхан тамах пирілче. Малнаң айғазарға чиит оолға чахсы хабасча іҷе-пабазы. Видершпаннар сӧбірезі ідӧк інектер, пызолар, аттар паза хойлар тудып чуртапча. Оларның хаҷаннаң от тоғынҷаң техника пар. Халғанҷызын ол 2002 чылда нааға алыстырылған. Сағам за мал санын ӧскіріп ле одырарға кӱстеніс иділче. Мин аның алнында 50-дең азыра кӧдірбес. Ам пу чыл сіренчебіс. Кӧдір поларға хоть кӱскӱзіне читіре пірее, может, 100-ке чит парарбыс. Анда ещё читіре туғалахта. Виктор Видершпан мындағ хазна полызиина уғаа ӧрінче. Кирек чахсы парза, чиит оолның фермер хониин даа тӧстеп алар пӧгін пар. Пии аймаанда пу программа чуртасха кирілгеннең пеер 2017 чылға теере прай 937 пас хой чонға пиріл парған. Анаң тузалан халған прай 48 чиит сӧбіре. Оларның читізі КФХ азып алған.